Episode 1. 24 hari proses baik pulih bilik mandi berukuran 160 kaki persegi oleh Hang Kebun. Yang baju hijau tu Poksu dan ikat rambut tu saya. Kami sedang menggaul semen untuk menanam tiang. Sukatan Hang Kebun ambil 1 troli batu, 1 troli pasir dan 50 kilo semen. Proses baik pulih ini kami menggunakan 4 tiang yang berukuran 10 kaki panjang dan 4 inci lebar. Ini pertama kali bagi saya dan Poksu untuk buat rumah sendiri tanpa pengalaman. Tunggu sambungannya di episode 2. Hari kedua, masih dalam proses tanaman tiang. Kami menggali sedalam 3 kaki tergantung daripada bentuk bukit tinggi dan rendah. Dan kami kekalkan pasir 1 troli, batu 1 troli dan semen 50 kilo. Dan setiap tiang kami menanam semen sedalam 2 kaki atau 2 kaki setengah demi kebaikan kukuh, kuat dan tahan lama. Galian dalam tanah sedalam 3 kaki hingga 2 kaki setengah dan kelebaran 9 kaki persegi. Oh lupa, kami juga menggunakan cakar ayam tapi tidak sempat syuting sebab istri di dalam rumah, kami di luar. Walaupun tanpa pengalaman dan ilmu yang cukup, namun keyakinan kami kuat meyakinkan diri bahwa kami mampu melakukan. Ini juga pertama kali buat saya melakukan kerja-kerja bina rumah. Susah nak komen, memang sakit badan, memang meletihkan. Namun kita kerja kena teliti. Saksikan seterusnya di episode 3. Hari ketiga, pasang bim. Hari ini tugas kita hanya memasang bim sahaja. Kami kekalkan sama seperti biasa, 1 troli batu, 1 troli pasir, dan 50 kilo semen dengan kelebaran 1 kaki. Setiap satu bim kami menggunakan 4 batang besi kasar berukuran 3 mm dan besi kasar tanam sedalam 2 kaki setengah. Sebanyak 5 batang setiap satu baris bim. Macam itulah cara saya curah semen. Nampak dah macam tu je. Siap curah macam tu, lepas tu ambil kayu saya tusuk-tusuk untuk pastikan semua semen rata di dalam tu, sebab kita takut ada yang semen tersangkut ataupun tidak masuk di dalam besi. Walaupun kita tidak pengalaman, tapi dalam bab kerja kita kena kerja dengan teliti dan baik demi keselamatan. Saksikan video seterusnya di episode 4. Hari keempat, ikat bata. Sebelum kita mengikat bata, pastikan kita ada benang untuk menanda supaya bata kita tidak terkeluar daripada landasan yang benar. Sukatan bata ini kami mengambil 3 troli pasir dan 50 kilo semen. Untuk mengelakkan saya membazirkan semen, saya membuat satu alat khas menggunakan kayu untuk mengikat bata supaya semennya tidak membazir dan semennya terbagi dengan sama rata. Jadi bila kita gunakan alat nih, bata kita pun tersusun dengan rapi dan seimbang dan tidak risau dia lari ke kiri ke kanan. Inilah kelebihan alat nih. Saya nak sebut nama alat nih pun saya tak tahu. Yang saya tahu alat nih saya panggil alat pengikat bata. Menggunakan alat nih bukan sahaja jimat semen, tapi dia menjimatkan masa dan mempercepatkan kerja. Sangat sesuai digunakan untuk saya yang tidak pengalaman dan langsung tidak ilmu ikat bata. Tapi selepas menggunakan alat nih, saya mempunyai kemahiran dan pengetahuan sedikit demi sedikit dan mempercepatkan saya untuk melaksanakan pekerjaan saya dengan lebih cepat lagi. Nampak bata yang saya ikat tu comel, dia lurus kan? Itulah kelebihan dia. Jadi kita tak risau walaupun kita langsung tiada pengalaman. Teruskan menonton di episode 5. Hari kelima, hari ini kita pasang tiang, pasang bim, bongkar tandas lama, buka atapnya semua. Siap gali tanah, tanam tiang, kami pun gaul semen. Seperti biasa untuk bim dan tiang kami kekalkan 1 troli batu, 1 troli semen dan 50 kilo semen. Dan terlupa lagi rakam cakar ayam yang kami tanam, yang kami buat sendiri. Aduh. Ingat lepas kita buang semen tu, kita kena tusuk-tusuk tau. Pastikan semua semen tu rata di dalam, semua semen-semen tu masuk dalam besi-besi yang kita tanam dalam tu. Walaupun kami ini tiada pengalaman, tapi kalau kerjasama yang baik, sesulit dan sesusah apapun pekerjaan tu, insya Allah kita boleh lakukan. Yang paling penting kerjasama tu wajib ada. Tengok gaya saya ikat bata tu, ada skill dia tu, ada gaya dah. Tengok, macam Mission Impossible pun ada. Itu saya di atas, Poksu bagi pas bata. Terus saksikan video di episode 6 seterusnya. Ini adalah video hari ke-6, ke-7 dan ke-8. Proses pemasangan bim, pecahkan lantai dan dinding lama. Yang itu Poksu, dia lagi tengah busy pecahkan lantai. Dia cakap kalau bab-bab merusakkan ni bagi dengan dia. Dia ini pakar sangat. Dan saya pula sibuk pecahkan batu besar jadi batu kecil. Tujuan untuk menimbun tanah-tanah yang tidak rata, kita ratakan. Letih juga tangan tuh, sakit pun ada. Kalau tidur malam, tidak selesa angin ke kanan. Tapi macam inilah cara kerja saya. Selagi benda tu saya nampak boleh buat, saya buat walaupun sampai larut malam. Kan dah rata tuh. Saksikan video seterusnya, episode 9. Episode 9, hari pemasangan atap. Kita memilih memasang atap terlebih dahulu sebab kita risau hujan dan panas mengganggu proses pekerjaan kami. Untuk keluasan 160 kaki persegi ini kami menggunakan 5 batang besi pattern, 10 batang besi sipurin, masing-masing berukuran 20 kaki panjang. Zinc pula kami menggunakan zinc kilang yang berukuran 12 kaki panjang, 2 kaki setengah lebar, sebanyak 8 keping zinc. Nampak tu sempat lagi pis. Ini pun pertama kali dalam hidup saya memasang atap. Saya baru belajar. Beginilah keadaan saya memasang atap. Ada skill lagi, tidak teknik lagi, tapi alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar dan terpasang dengan kuku. Terus saksikan video seterusnya di episode 10.
Hari ke-10, masa untuk pasang atap, sisi angin, dan sambung ikat bata. Saya di atas pasang skru zinc dan Poksu di bawah untuk melihat skru masuk atau tidak, minis atau tidak. Inilah cara kerja kami, maklumlah pengalaman kami tak ada lagi. Siap saja pasang atap, kami terus sambung ikat bata, pasang sisi angin. Tengok Poksu tuh, dia adalah harapan saya untuk kacau semen. Maklum, dia ini kuat dan ada pengetahuan kacau semen. Jadi hari ini kita berencana kerja sampai malam lagi untuk siapkan ikat bata. Oh lupa, di Kelantan nih tingkap kecil nih dipanggil sisi angin. Teruskan menonton di episode 11. Hari ke-11, sambung ikat bata. Acuan ikat bata kami kekalkan dengan 3 troli pasir dan 50 kilo semen. Untuk pertama kalinya memasang atap bagi saya memang ada sedikit kesulitan sebab tidak pengalaman. Kalau tidak tempat pijak lagi lah makin susah mau pasang atap tuh. Untuk memasang atap saya menggunakan beberapa alat saya cipta sendiri, tapi saya tidak sempat rakam dan shooting sebab saya lupa pada masa. Tujuannya untuk menjaga jarak besi zinc daripada A ke B dan alat yang menjaga poin skru zinc lari daripada tulang. Saksikan video seterusnya di episode 12. Hari ke-12, pemasangan BRC dan lantai. Sebelum saya memulakan membuat lantai, saya meletak plastik terlebih dahulu. Plastik ini bukan plastik sembarangan tau. Plastik ini khas untuk buat pelantaian. Tujuannya untuk mengelakkan air semen tu lari ke tanah. Selepas letak plastik, barulah saya tanam beberapa besi ke dalam tu untuk memegang besi-besi BRC. Dan besi-besi yang saya tanam itu menggantikan tofu untuk memegang besi BRC. Untuk aduan lantai bilik mandi ini kami menggunakan 2 troli batu, 2 troli semen, dan 50 kilo simen. Dan BRC yang kami pakaikan BRC E50. Saksikan seterusnya di episode 13. Hari ke-13, masih lagi berjuang meneruskan pasang BRC di tandas dan di kaki 5 tempat ambil wudhu. Oleh kerana BRC E50 habis, kita terpaksa menggunakan BRC ini biasanya orang bikin pagar, tapi apa boleh buat, hanya ada nih je stok buat masa sekarang. Tapi BRC ini pun boleh tahan juga tahu, kena sesuai dengan tekniknya. Ketebalan lantai yang kami buat lebih kurang 2,5 inci ke 3 inci. Moga-moga lantai itu tahan lasak lah ya. Maklumlah pengalaman kami ini tak ada. So saksikan video seterusnya di episode 14. Hari ke-14, tampal dinding ataupun plas dinding. Acuan yang kami ambil untuk plas dinding, 3 troli pasir, 50 kilo semen. Ini pun pertama kali buat saya. Saya langsung tak pernah buat benda ni sampai bengkak tangan dikerjakan. Maklumlah, saya pun suka belajar. Jadi saya ni jenis belajar pantang mengalah. Jadi saya teruskan. Alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar dan adik Syakawi bantu untuk meratakan dan menghaluskan sebab saya tak pandai. Saya bekerja, anak datang pula. Nak juga tengok papa dia buat kerja. Untuk menghaluskan dinding kami menggunakan spat. Saksikan episode 15 yang seterusnya. Hari ke-15. Alhamdulillah plas dinding sudah siap. Kita sudah pasang frame pintu slide. Jadi kita teruskan buat kola untuk simpanan air dan juga almari simpanan stok sabun, mesin basuh dan barang-barang keperluan mencuci yang lain. Untuk di kampung Calil ni, membuat kola ni sangat penting sebab ada kalanya musim hujan di Kelantan air sungai akan keruh. Sebab di sini kita menggunakan air terjun, jadi kita kena adalah simpanan stok air sebab bila-bila air mati, air keruh, kita ada air jernih lagi. Nasib baiklah kampung Calil sekarang ni dah ada air boring. Kalau tak ada air boring, Allahu Akbar, susah nak cakap. Kita tak memilih menggunakan tangki sebab permintaan mak dia nak kola. Jadi kita buat kombinasi bilik mandi moden bercampur ala kampung. InsyaAllah mudah-mudahan sedaplah mata memandang. Alhamdulillah tempat simpanan air sudah habis plus, jadi saya plus lagi tempat almari sabun, stok barang-barang pencucian. Bagi wanita benda ni penting tau untuk dia simpan barang-barang dia cuci kain. Saksikan video seterusnya di hari ke-16 apa yang akan jadi. Hari ke-16, kola dah kering, jadi masanya untuk sapu waterproof. Kita akan sapu semua lantai dinding menggunakan waterproof CMI supaya bilik mandi ini menjadi kalis air. Lepas tu saya buka satu tingkap, gantikan menjadi dinding. Untuk bikin satu pintu kecil khas di bawahnya untuk memudahkan kami menghulur barang apabila kami memanggang ayam. Sebab kami berencana di belakang tu nanti kami nak jadikan tempat kawasan memanggang ayam dan berbagai lagi. Jadi senanglah boleh limpas makanan dari itu saja. Siap buat dinding tu, saya terus pergi buat lantai untuk ambil wuduk pula. Tujuannya tu saya menggunakan bata supaya lebih tinggi lagi dan saya bikinkan satu saluran pipe di bawah supaya air tidak bertakung. Sekiranya ada air dia akan terus mengeluar ke saluran air yang besar. Lantai ini kita kena buat dengan baik. So kita sembahyang 5 waktu, berarti 1 hari 5 kali akan basah di tempat ni. Jadi kena buat dengan baik. Apa yang akan terjadi seterusnya? Saksikan di video episode ke-17. Hari ke-17 dan hari ke-18. Dalam 2 hari ini kami habiskan masa untuk memasang waterproof pada lantai dan dinding. Siap kita pasang waterproof, barulah kami langsung ambil cat air untuk cat dinding pula. Tengok Poksu, serius dia mencat. Cat putih yang ada di lantai tu dan di tepi-tepi itu adalah cat waterproof. Cat khas untuk kalis air dan kulat. Jadi insyaAllah selepas ni bilik mandi ni tidak akan ada kulat dan tahan air. Kalau bapak mencat ni rasanya semua orang ada pengalaman. Apa akan jadi seterusnya? Saksikan di episode 19. Hari ke-19 dan 20. Alhamdulillah bilik mandi dan tanda sudah hampir siap sepenuhnya. Oleh kerana kami kehabisan cat lantai, jadi terpaksa ditunda lagi untuk cat lantai
lantai lebih tinggi. Untuk bilik mandi modern kampung ini kami memilih warna kelabu dan putih untuk kelihatan lebih elegan. Walaupun bilik mandi ini hanya siap 70%, tapi ianya sudah boleh digunakan kecuali tandas. Sebelum kita gunakan tandas nih, kita kena cuci semua, bersihkan semua lantai itu supaya lantai tidak licin. Alhamdulillah, nasib baiklah ada anak yang rajin. Ada juga tolong papa bersihkan bilik mandi. Beginilah keadaan bilik mandi yang baru siap 70%. Semoga kawan-kawan yang melihat video ini dapat inspirasi. Inilah bilik mandi tandas budget rekaan saya. Selepas bilik mandi dan tandas siap sepenuhnya, saya akan buat review sekali lagi untuk share pada kawan-kawan. Kita boleh desain lebih baik dari ini lagi, tapi kemampuan kita hanya sampai di sini. Saksikan episode seterusnya. Hari ke-21. Bilik mandi dan tandas sudah 70% siap. Jadi sekarang kita nak buat manhole najis yang baru. Luasan manhole yang kita buat berukuran 6 kaki kali 5 kaki, sama dengan 30 kaki persegi, dengan kedalaman lebih kurang 7 kaki. Ini adalah pengalaman pertama saya tau. Saya pun tak sangka saya dan Pok Su mampu buat bina semua benda ni. Kami ingatkan kami tak mampu, tapi Allah izinkan, alhamdulillah lah. Berkat izinnya, kerjasama yang baik, alhamdulillah semuanya lancar dan semuanya berhasil. Sementara stok cat belum sampai lagi, jadi kita fokus kepada manhole dulu. Tak habis lagi, saksikan video seterusnya di episode seterusnya. Episode 22. Cat belum sampai lagi. Semalam kami habiskan sehari untuk menggali tanah saja. So hari ini kami habiskan sehari untuk ikat bata dan bikin penutup manhole. Untuk semen pengikat bata kali ini kami menggunakan 1 semen dan 2 troli pasir. Tujuannya kita mau lebih kukuh dan lebih kuat. Tujuan kami ikat bata ini untuk mengelakkan tanah daripada runtuh. Alhamdulillah ikat punya ikat, kita sudah sampai ke malam dan hampir siap dah. Hanya tinggal buat penutup manhole saja lagi. Untuk penutup manhole kami menggunakan papan berukuran 6 kaki panjang sebanyak 7 keping dan 7 batang besi kasar 3 mm. Tujuannya supaya manhole kalau dipijak ataupun dilompat dia akan kukuh dan kuat, insya Allah tidak akan runtuh. Dan terakhir sekali kita buat pelantaian di atas biar lebih kuat lagi. Belum habis lagi, saksikan guys episode terakhir nanti.